twf cenedlaetholdeb Saesnig, ydych chi'n gweld hwnnw yn fygythiad i Gymru petai'r Alban yn mynd yn annibynnol? Dwi'n credu bod natur Prydain yn mynd i newid. Mae bosib bydd yr Alban yn gadael Prydain, mae Prydain yn gadael Ewrop. Mae hynny'n gadael ni ar ôl mewn bwydroedd fechan iawn. Prydain bach, Little Britain, ni fydd the only Celts in the village. Bydd y Saeson yn ffurfio 95% o boblogaeth. Felly, da ni'n mynd i fod yn sefyllfa lle da ni'n llawer mwy dibynnol a ni'n llawer mwy agored o bosib i ddatblygiadau yn Lloegr. Os ydy y Saeson yn penderfynu wneud rhywbeth, mi fydd yn digwydd. Felly mae twf cenedlaetholdeb Saesnig, dwi'n meddwl bod hi'n gallu bod yn fygythiad yn hynny o beth. Mi allu dadlau bod hi'n fantes i genedlaetholdeb Cymreig yn yr ystyr, os ydych chi'n cael cenedlaetholdeb Saesneg, chi'n cael cenedlaetholdeb Cymreig hefyd. Ond fy ngoddyd i yw y welwn ni diffinio Prydeindod nawr yn absenoldeb yr Alban fel Saesnigrwydd. So ydych chi'n awgrymu yn y Darlith bod y ffordd mae cenedlaetholdeb Saesnig wedi datblygu yn ddiweddar bod yn rhywbeth estron i Gymru fel petai? Wel, beth sy'n digwydd yw mae dinasyddiaeth Brydeinig yn cael ei diffinio, ond mae'n cael ei diffinio sail trafodaeth mewn un wlad yn unig. Felly, da ni wedi treulio 2, 3, 4 blynedd, 5 blynedd y mwy yn trafod beth ydy dinasyddiaeth Brydeinig. A mae lot o bwysles, fel dyn ni'n gwybod, a iaith. Mae eisiau helpu mewnfudwyr i ddysgu iaith, sef Saesneg. Pe bawn ni yng Nghymru yn trafod dinasyddiaeth, dwi'n meddwl bys ni'n dod i'r casgliad yna. Byddwn ni siŵr o fod yn dod i'r casgliad, byddwn ni eisiau cynnwch fwy am mewnfudwyr i ddysgu Cymraeg a Saesneg, neu Cymraeg neu Saesneg, neu rhoi cyfleoedd iddyn nhw dysgu Cymraeg neu Saesneg. Trafodaeth ynglyn â hynny, bys pobl yn anghytuno ynglyn â wahanol pethau. Ond bys ni ddim yn dod lan gyda ateb yn dweud, a mwyn bod yn ddinesydd Cymraeg, mae rhaid i chi just dysgu Saesneg. Mae'n dangos yn eitha clir, dwi'n meddwl, mae beth sy'n digwydd yn Lloegr nawr yn dechrau cael effaith yn yng Nghymru. A bod chi yn galw felly am feddwl ynglyn â dinasyddiaeth wahanol i Gymru? Wel, dwi'n meddwl, hynny yw, da ni yn drafodiadol, da ni ddim wedi trafod hyn yng Nghymru oherwydd da ni wedi cymryd y safpwynt yn sgil datganoli. Os ydych chi'n byw yn y wlad, beth bynnag ych chi'n neud, ych chi'n ddinesydd Cymreig. Mae hynny'n iawn, mae hynny'n cwbl anrhydefus. A mae'n un ystyr yn gwneud synwyr, ond os da ni'n mynd i cael y dinasyddiaeth Saesneg yma yn cael ei pwysleisio trwy'r amser, os da'n cael gwerthoedd Prydeinig yn cael ei pwysleisio trwy'r amser, mae'n codi cwestiwn, beth ydyn ni eisiau wneud yng Nghymru? Beth ydy gwerthoedd Cymreig, enghraifft, ydyn nhw'n wahanol i gwerthoedd Prydeinig? Beth ydyn ni'n disgwyl gan fewnfudwyr sy'n symud i fyw i Llandudno? A hyn o bryd mae UKIP yn dweud wrthyn ni, beth ni'n disgwyl gan fewnfudwyr sy'n symud i fyw i Llandudno? Ydyn ni am i UKIP penderfynu beth mae'n fudwyr yn Llandudno'n gofod yn wneud? Well, ni penderfynu'n hunan, dwi'n meddwl. Felly, dwi'n meddwl bys yna bod yna eisiau meddwl y ddifri wan ynglyn â pynciau yma yn sgil beth sydd wedi bod yn digwydd yn Lloegr. Os ych chi'n symud i fyw i Wynedd o Pakistan, da chi angen y Gymraeg er mwyn chwarae rôl lawn yn yr economi, dwi'n meddwl. Da chi angen y Saesneg hefyd. Pam dylse wlad mond fod yn cynnig y cyfle chi ddysgu Saesneg a dim y Gymraeg. Da chi angen y Gymraeg. Mae Cyngor Sir yn gwneud pob dim o ran cyflogi staff trwy Gymraeg. Dylse fe gennych chi hawl i geisio am swyddi. Da chi wedi symud na i ddiw. Da chi'n ddinesydd. Felly dwi'n meddwl dylid meddwl am hyn fel rhyw fath o ymrwymiad ar bobl sydd yn neilltuol y trafferthus. Dwi'n meddwl y gellid meddwl amdano fe fel cyfle yn fwy na dim. Felly, mewn ffordd, ydych chi'n gweld y mewnfudwyr mewn golau gwahanol a ddim yn gweld nhw fel bobl sydd ddim yn neud yr ymdrech i ddysgu mewn ffordd? Wel, dwi'n meddwl bod hwn yn nonsens, de. Mae holl nonsens yma sydd yn cael ei ddeud yn Lloegr ynglyn â mewnfudwyr ddim yn ymdrechu dysgu Saesneg. Mae peth yn nonsens, mae'n trafodaeth sydd yn bodoli mewn byd a wahân i reality, a bod yna bobl yng Nghymru yn poeni ynglyn â mewnfudwyr di-Saesneg i Gymru. Mae peth yn... Dwi'n mynd ymwybodol o unrhyw effaith negyddol o fath yn y byd. Mae'n peth cyfan gwbl ffug. Ond sech hynny, dyna propaganda sydd yn cael ei greu yn Lloegr
gan bleidio gwleidyddol fel UKIP, a felly da ni angen ymateb i hynny, neu beth byddwn ni'n gweld ydy bod cenedligrwydd Cymreig, dinasyddiaeth Cymreig, yn cael ei diffinio gan bobl eraill, a hynny mewn termau da ni ddim yn ei licio.